Belai kheno kutung kutung kothoma kasai phaikha Mongia kami amchaio. CPM ni adongrok Mongia kami sub zonal deputation rina thangmani amchaini lukurok bai kasujakha. Phiyaba koktwma thumnairok bai swngjak hwnkhe borok sai khwnarkha Tipra Motha khainairok borokno kasu hwnwi. Omo bai belai kheno tungphlai tongkha amchai Naina DC ni mangpili o. Dorbar tang gode, case tang gode. Chwng nangkhe jail chanai. Thani. Bosor bosor di rega rang man no nabai miya. Na, chwng oro deputation phaimani. Sub zonal deputation. Kintu Tipra Mothani borok rok borok deputation khainani bagwi borok rok mana tana khaikhe. Prosason to tong? Ha? Police prosason to tong bwskango? Police prosason to tamo khainai. Gonotontro deso police to police ni kaj khaino, chini kaj chwng khaino. Police to borokni wngkono to borok bondo khaimaya. Tabuk abni song je bag ni phaimani, deputation no thanai ya khe borok thanai? Na, chwng, na, deputation to khaina se rili, ang khe tei tamo deputation khailiya. Sir, bo sanmungo twi khaina tongmani? Na, samung ta khai oborok. Ang media. Bo sanmungo twi deputation khaina tongmani? Bo sanmungo twi, sir? Samung rok cha thai rok. Sir, bo sanmungo tini norokni tongmani deputation? Dopha dabi o tongo chini. Chwng ADC ni yago 125 tomo songsodhono bill pass khaiwi, parliament o pass khaiwi, a dabi no oro karjokari khainani. ADC elakar unnoyon mulok je tabuk rang rohya tongmani, a rang rokno rinani bagwi, Kokborok bwsano ostom topsilo danani. Tabuk je elakaro lama kwbai, school thik moto choliya, master riti moto thangya, aborokni dabi, tai chathaini dabi, abono twi noi dopha muloto chini tini deputation. Sir, 25 bosor jokhon bam sason tongphuru, aphuru le o je tabukni nangkukmani je norokni o bill tongo, tamo tisa laiya? Abo tisajak 125 tomo bill to tini kwtal ya. Ostom topsilo 1952 salo chini Comrade Dosrot Deb aphuru tisa langkha Kokborok bwsano. Sir, norokni 25 bosor bamo tongphuru se abono pass khlai maya hwnkhe tabuk je oro double engine sorkaro bahai khe pass khlaina sombhob da? Parliament ni bepar. Tripura sorkar to kunu khai maya. Parliament jokhon pass khaiya, abo Tripura sorkar kokhe na bam, na dan, je kunu sorkar phano tongdi. Parliament se abono pass khainai. Ostom topsili ontorbhukto to abo nini Delhi ni bepar. Emne chwng raise bo khaijak ble. Bono protik bar chwng raise khlaijak. Chini MP, chini tak general, amoni, chini rajyoni secretary, Comrade Jiten Chaudhary, bobo raise khlaijak boni bangwi. Omoni bangwi bo against and against chwng WhatsApp ba Facebook, social media tigi nugwi tongo.